Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no wb ob niam txiv rov qab tuaj txuam liaj dua lawm os. Tus txuam txuam liaj tim no yog kuv tus txiv os. Nws txuam liaj txuag noj noj li, nas noj heev heev li, muab tshuaj tua rau kom txhob fab fab es nas thiaj tsis noj noj nplej os. Cov nplej twb txhais txhais li no lawm los nas muab noj tag li. Es wb rov qab tuaj tua tsag liag os. Cov nplej txhais txhais li qhov nej pom ntawm no lawm os. Tab sis mas nas muab noj tag li. Txhais txhais ua nws hnab nplej muaj muaj hnab li no los nas muab noj tag li. Nas noj heev kawg li os. Tshav ntuj kub kawg li na, nqhis dej kawg li lawm os. Nqhis dej kawg li lawm tab sis mas tsis tau dej haus li na. Tuaj txog tom liaj no xwb twb nqhis dej heev npaum li no lawm os. Nqhis li nqhis dej, qhuav siab qhawv li ne. Dej los nrov tsis txuag tej no los yog dej txiag xwb, es xav haus dej rhaub xwb os tsoom phooj ywg. Tam sim no lub hnub twb qaij nroos rau puag tim npoo ntuj no lawm, nws twb yuav tsaus ntuj os. Peb tsis paub kuaj, kuaj tau tsis zoo nkauj ntau. Peb lam kuaj ua daug ua dig zoo li qhov nej pom no xwb los thov nej ho zam txim pub thiab nej tsis txhob thuaj peb nawb. Peb yog Hmoob toj siab xwb ces peb ua npaj npaj nauj xwb os. Peb ua tsis tau zoo li uas nej cov Hmoob uas tsis yog Hmoob toj siab os. Thov nej zam txim pub rau kuv thiab nawb. Yuav muab tshuaj hlawv coj los hlawv rau kom cov nroj no nws tuag tag, nws kub hnyiab tag mus kom do do seb nas noj nplej los tsis noj lawm lauj. Nas noj heev heev li, tsis paub yuav ua li cas rau li lauj. Muab tshuaj los los nas tsis tuag li, swb tag li lawm ces thiaj li nqa tshuaj tuaj hlawv cov tsag liag no na. Cov liaj tsis ntau, ob peb nyuag zeg li qhov nej pom ntawm no los xwb os. Txij li ntawm kuv tus txiv txuam txuam ntawm no los ua li no los rau pem no xwb os, nws twb tsis ntau, muaj li plaub tsib zeg xwb os, tab sis mas cov zeg twb tsis loj thiab, cov zeg yau yau xwb os. Tej zeg tej zeg me me xwb, tab sis mas nas muab noj heev kawg li, nas muab noj tag lawm os. Pem luag liaj no cas muaj ob peb tsob tsawb thiab lauj. Tej ze tej ze me me li qhov nej pom ntawm no es ze tsawg tsawg li no xwb lauj, tab sis mas nas noj noj es nas muab noj tag cog npua loj zes rau hauv lub hauv paus xwb os tsoom phooj ywg. Ua tau es nas muab noj tag lawm mas ua rau yus mob siab tshaj plaws li os. Nas muab noj tag nrho li ces mob siab tshaj plaws los ua tsis tau li cas lawm ces tsis pom qab hais li lawm lauj. Nas noj heev kawg lawm, ces tsis pom qab hais li cas li lawm ces kav liam nas noj nas los mas. Nas xav xav noj ces cia nas noj nas los mas. Cov tim no mas nws tsis tau txhawv os, tab sis mas yog muab zoo dhau lawm lawv ntshai ib tsam txhawv tsis tau no, lawv muab tshuaj tua na, es nws thiaj li liab liab zoo li uas nws twb txhawv txhawv lawm na. Peb tej teb chaws ces dos dig zoo li no xwb os lawm. Thaum peb ua peb tsis tau noj li os, tej teb chaws dos dig zoo li no xwb. Toj toj siab puag pem tej toj roob hauv pes los lam mus khawb ib theem ib theem rau es lam cog liaj xwb lauj. Lam cog liaj ua ib theem ib theem ntaiv nce toj xwb os. Luag tej nyob tiaj nrag mas luag ua cov liaj mas zeg loj li loj dav li dav luag thiaj li ua tau noj. Peb ces peb nyob rau toj siab txawm toj roob hauv pes xwb los peb mus muab khawb ua ib theem ib theem ntaiv peb lam cog rau ces tau tej zeg tej zeg me me xwb os, twb tsis ua tau tej zeg loj loj dav dav. Ib zeg ces txaus nkaus ib haiv nyuj xwb lauj. Tam no cua hlob hlob lawm na. Kuv tus txiv nws twb txuam txuam liaj los txog ntawm no lawm os. Nws txuam tid los txog ntawm no lawm na. Nej saib qhov no rau pem saib os. Roob zeb roob txuas xwb mas. Nce toj npaum li no diam los tseem yuav khawb ua liaj na, ib theem ib theem ntaiv nce toj na. Ib theem ib theem nce toj pem roob lawm ces lam ua lam cog na. Ntawm no pem roob ub no lawv tseem ua ib co liaj rau pem no thiab na. Nas noj nplej heev kawg li, fab npaum li no diam nas thiaj li noj. Tsis zoo tsuag li puas khwv thiab. Tsis zoo tsuag li es puas khwv na. Nws txaj txaj muag li thiab, nws lam yuav ua YouTube thiab, nws txaj txaj muag li nws thiaj kav tham ne. Lub taub lam piam tas ces txuam tsis tau li os. Txuam tsis tau li, khwv theem no. Nws npau kawg nws twb yuav quaj li, nws lub thoob pob tas. Hnav lub ris khaub khaub hlab tuaj ua teb. Lub no twb lub zoo tshaj os. Khaub khaub hlab xwb los kav liam los mas, tsuas yog wb sib sib hlub xwb mas.